nọ, ma nọ. De nọ ma vbọ. A ta tọ ba ti wẹ a tọ ti kpo. Mẹ te nọ gbọmọ wẹ a tọ wẹ fe ma. A miẹn owẹ ne ovbi iye. Iwẹ ni tama o. Ye ẹfe, ye vberriọ ẹfe ne uwẹ wa ghi rhiọn mwẹ ẹse nọ. Iya ovbi mẹ, ọ ma danmwẹ uwẹ. Mẹ miẹn tama iyẹn ne ọ ye ẹfe a die owa na. Ọ ghi ya owa nẹ, ọ ma dẹ kan mwẹ. Ne uwa, ne imẹ wa rre na vbọ, eva na khin wẹwẹ, ọghe okpokpo na na, a wa gua. Ifan wọ ima bọ mwẹ ye, iwẹ ni tama o. Okay, ye, do uwẹ believe wẹ ẹfe ya mu owa ya, ya gba egbe nẹ? Eba wẹ te ẹmwẹ ne ọ la mẹ ọ, ọ ghi ya owa ni, I ra dẹ egbe ya tota vbe owẹ. Eke ne ọ wa la, a zẹ fua. Okay, ọ wa ni. Okpokpo na wa dọ, ọ gba rhie mwẹ. A miẹn wẹ ne ovbi iye. Bẹdẹ ẹfe te ye vberriọ, a, ne uwẹ ya ghẹ ẹfe nọ, ẹ ye vberriọ ni ọ ghi nẹ ẹmwata. Eke ne wa tota yi na, mẹ wa bẹghe oiso, wẹ bẹghe eke ne imẹ bẹghe. Okay, iyọnrẹn, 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 iyọnrẹn. Ẹ wa ẹmwẹ ne u ta nẹ. Ya ru vbene u khare. Ẹ ma ni a wẹ sẹ mi. Ah. Baby, mẹ good news. E doctor wi yan wan, I wa hospital dey now. E doctor wi yan wan. Are you for real? For real. The doctor wi yan wan. 100%. Oh, the doctor wi yan wan. Oh my God! E doctor wi yan wan. Baby, come, come, come. Hey, okay, baby. Igho mọ rẹ o. Imẹ surprise. Mẹ i sẹ evba ni. Wẹ do wa ra mwẹ. Mẹ na rrie hospital. Mẹ i sẹ evba, I check mwẹ nẹ, mẹ te wẹ maybe vbene ọ ma vbene ọ ka vbe ye nọ. Ẹ nọ ya mwẹ fo. Check emwi ya. Ọ wẹ iran rhie side mwẹ, ọ wẹ ya. The next thing ọ wẹ. Sis. Congratulations. That you are pregnant. Iran wan. For real? For real. Baby, this is for celebration. Jesus, Jesus, Osanobua wẹ sẹ. Osanobua wẹ sẹ. I know this child is gonna be a boy. Oh, ẹ nọ rhirhi akhi. Yes. Nọ rhirhi akhi. Oh, yeah, oh, oh. Osanobua. Jesus. Let's go inside. Jesus. Let's go inside. In fact, and the name na money, man. Well, anything you really me, ya wa, eh? Anything. Yes. My wife is pregnant. Uwẹ ne ọmọta. Ọ ma miẹn ọmọ gbe agbẹ ghọghọ. Ihaba. Ẹ o, ebe ne ọ ma ta ẹwẹ, u gha miẹn ne ọ ghọghọ, u gu ẹre ghọghọ. U gha miẹn ne ọ viẹ, u gu ẹre viẹ. Sokpan ọkpa ne ọ ghe ve ne ọ rrọọ, ẹ gie by force. Ah, ah, ẹ ma ta wẹ ta na. Ẹ nọ nian. Gu mẹ ghe ne ọ na hanmwa nẹ na ghẹ, ọ i lọghọ nẹ, ne a ya khuẹ ye owa na rre. Ọghọ ni wẹ ha. Ẹmwẹ ne imẹ ye, mẹ vbe ọmwa ne imẹ gu isinmwi ọdọ. Ukpẹ vbe ovbi wẹ rre evba ni, a gu ima eva ni. De ne I kan mwẹ vbe, ọ ma gu wẹ ku, ọ gu wẹ ku. Ha? A gu ima nọ. Ẹ ma ta. Do wẹ mwẹ problem with ẹ, mẹ wa mwẹ problem with ẹ. Ọmọ ni mẹ, ọ ni hu fua. Eh? Osanobua, eya, eya vbe agbọn. La ya gu iran ghọghọ fo, iran te lele wẹ ta. Ije. Ira ni, vbe na vbe miẹn uhunmwu dan na mu rre. Ii, uhunmwu ne ọ kere ne ọ yọn yi la owa na khin o. Ọmọ ne ọ do gu mwẹ khuọ ma fua vbe owa. Ọ ya gu ẹre ghọghọ. U dọẹn. Ma miẹn ọkpa rua. Ọ ye wa ta ọdafẹn mwẹ wa ni like o. Ọna wa ya le stew. Wa ya na ya lu wọn. Ọ wẹ sẹ o. A wẹ ne a tie ọdafẹn mwẹ rre ne ọ do gu mwẹ tọn ẹn. Hey! Erriọ dee! Erriọ dee! I, a wa mu bush meat nuẹn ne u ya lu wọn mwẹ. Wẹ da wa suẹn hanmwa, wa i wa biẹ ne igho. A i wa dẹ ọmwa na agbọn, ọ mu kuẹ, ne u ya ye evbare ghẹ, te u hanmwa, a ma miẹn ọmọ dẹ. A ma miẹn ọmọ dẹ, a cha rre. Emwa wa na zẹ ogbọbo. Ẹ, ẹ, ẹgbẹ ya gbe tẹ. Uwẹ wẹ ma vbe miẹn na suẹn, e bush meat na ye. Ọdọ wa, ẹ ma wẹ. So wa nẹ ghe, egba na miẹn evbare. I gha re otọ. I tama wẹ. Eke ne ẹfe ye, ẹfe na gbe otiti. Uwẹ wẹ miẹn ọgbọ, iri ni gha vbe miẹn ọgbọ yi. Na dẹre. Uwẹ vbe miẹn eva na do azaga da. Ẹghẹ ne ọ na ma ye bi, ne ọ na ma ghẹ hanmwa, ọ na mwẹ ẹtin. Ne ọ na gba nu na, ne ọ da ba rhunmwuda na. Mẹ ti, epa mi a gu wẹ gu. Ghẹ gu mẹ tama. Ya ta da fọ mẹ rre, izẹ rẹ ti. Wẹ winna na mu uwa. Ya tie ẹre, tie ẹre ne u gie do gbe mẹ. Gu ẹ ma hama wẹ. Nene ọ gu uwa sọmọ wẹ, de na do mu igho yọ uhunmwu, ẹ wa ne yan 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 ne uwa ye ba. Ọ gu ọ gu sọmọ ne uwa ye ba. Mẹ họ nene. Ọgbọ sọmẹ. Ọdọ, ọdọ, Zagadabu ye bushmeat. Ọgbọ sọmẹ ni. Ti Zagadabu. Wa. Gọe, ovbi mwẹ na, I ka ye uwẹ obọ. Emwi ọkpa na wẹ, efa na wẹ, u sẹ owa ka miẹn tie. Ọ guọnẹ. Ẹmwẹ na, ẹ gu wẹ. Tọ wa gu ipe. Ẹ gu wẹ. Tọ wa gu ipe, ọ gu wa ẹ. Ada, ada, nyaka, nyaka, mana, mu, da, wa mi, wa, lo, bo, se, na, yin. Wa mi, wa, lo, mo, se, wo, ime. Ọ wa ya, ya. Àwọn kan yẹ ni mo tẹ mo ba. Wẹ, wẹ mi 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 awa. Wẹ mi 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 awa. Gbẹtile. Gbẹtile. Larogia. Tẹle ni le. Ọho. Ne wẹ na mu ẹ. Ìyàbọ̀ ńlá. Edede, edede ne wẹ mu. Edede ọ tie nẹ. Edede. Edede, eni edede ni ya hu ẹ ju wa. Ẹ na gu wẹ. Ọgọ rẹ gbe. Bia mi wẹ. Igbe ni wan ni. Bia mi wẹ. Gẹ fi ọgbẹ eva sotọ ni. Eva nu wan na ho ma. Ẹhẹn. Ìyàbọ̀ ńlá wẹ. Akia, akia ne wẹ mu. Ẹ ma ba na do nyaka nyaka. Ẹ wẹ mu. Wa do, wa do rie nene bushmeat. Ẹ bushmeat ni. Wa do, wa do rie, wa rie hi o wa gbọn. Wa de. Ẹ na. Wẹ a miẹn. Oh, usẹ ahọn ọkhan mẹ gọ. Wa do, wa do rhie bushmeat. Bushmeat gbe ne uwa wa gbe. Iran do rhie bushmeat nẹ, kpọkpọ biẹ. Ọ i hanmwa ye bushmeat nẹ. Ọ biẹ ne ọ rhie nẹ. Wa rhie hi o. Oyi, ghọghọ ne uwa. Wẹ wẹ a kha ime wẹ, de ma wẹ ghẹ ọhanmwa. Avbe emwa ni gha rre ke mẹ gha ye wẹ call mẹ. Iran nọ mwẹ vbọ sunu na, wa sẹtin understand. Sa papa e speed ni ya se ma. You know where I ma ya ye mwẹ ne u tama mwẹ phone na ghe ma ta. Wow. Sa papa. Sa, sa, Eno re ba esa ti a gua de one of these days. We have you one. Emwi kemwi wa rhirhi miẹn a i kẹ vbe yan. Are you serious? Yes. Even we express it. Ah, my brother, you know, man. So I was so very glad. Jesus. What? Efe, are you sick or something? Wẹ na wa miẹn ọrọ ne ọ rre uwẹ egbe na. But unu wẹ ne ọ ma ni zẹdẹ ya kpa mi sika kuọ mwẹ. Ẹ dọlegbe dọmọ yeye. Ẹ o, ọse wẹ ọ ya rre gha di moto a. Ni ọ ya rre gha di moto a. Eke yọ ma gu mwẹ zo, ye gbe mwẹ, ọ na gbọrọ kuọ mwẹ. Wẹ ọ ya rre gha di moto a. Nu ọ wa. Ọ wẹ, gberegbe, ẹ gu mwẹ hẹ ni wẹ, unu wẹ. Ẹ gu mwẹ ọma. Efe. Gbẹ o. Vbe na yin yin dan na ẹ. Ghe ne wa tua, tua yo tabi, tua yo yo nya, bia ba ẹ vbe na. O bẹ wo yin wẹ, ọtun. La wo, la wo se ne. It's okay, it's okay. Uyi, problem ẹ. Uyi. You get nobody na na. Turn here. Boss, ọna de ọmwa ne uwa ru nuẹn. U bẹghe vbene ọ wa ye na, uyinmwẹ ọghe ẹtọ kẹkẹ. Ọvbokhan. Nkan. Okun la gbẹ. Moto a khuẹ. Ẹfe. Ọghe ne ma ta egbe ba lọ egbe ase. And ẹ ma nuẹn. Emwi ne ọ khẹke. Ẹ o, I ma understand. Why you only high? Huh? Why ya ha? Ẹ o, ọghe ne u ta ni wẹ egbe ba lọ. Ọmọ ma wẹ. I vbe wẹ egbe rẹ egbe. Ọwọ vbe wẹ ko khian zẹ. Ẹ kan mwẹ kan mwa nian. Ah? Fine, ọ si mẹ kan mi bẹsi yọ wẹ, irẹn ma ghi rẹn gbọrọ ku wẹ. Ẹ de ọmọ ma ghi rẹn gbọrọ ku wẹ, vbe ọ ma miẹn wẹ sorry. Ẹ de uwẹ wẹ. Ẹ ye gbe ba lọ, ya gbo, ya tua be yan vbe rẹ. Kẹ, uwọ si ma ghi rẹn gba mwẹ ku wẹ. Of course. Oh, mẹ tobọ mwẹ ma vbe rẹn ghi mi tua yan ku ẹ. I ma rẹn. Ẹfe. Ọghe ne ẹmwata rẹn. Vbe irẹn ọ wẹ irẹn gba mẹ khuọ wẹ. Ọ really dey sorry. Ọ gele tae. Ọ wẹ ne u gui. Eba wẹ gbọn. Eba wẹ ta ẹmwẹ ne ọ la ehọ. Ghe na da fi ma ta sin. Vbene ọ vbe wẹ sorry ni. Ekhama wẹ I wẹ nọ sorry. Wa vbe miẹn, u khama wẹ ne ẹ gui. Ẹ o, ne imẹ ta na nian, wa ma ehọ nian ghẹ, I wẹ ne uwa vbe khama sorry. Irẹn wẹ mẹ a dee do tie mẹ sorry a? Ọ wọ gie rre, wẹ tobọ ẹre vbe bu ẹre vbe wẹ, I wẹ nọ sorry. Like ẹvbo owa, do wa mẹ. Ọmọ, ọkpẹn ni ke gualọ ẹghẹ vbe nana. vbe ọmọ. Ẹ o, ugbẹn na gba, ẹ tun mose, irhu wa mose sẹ ne uwa ye gbe wa, ya gbe ọsẹ ba ye okpia. Ẹghẹ ne uwa ya gualọ okpia ye uwẹ vbe, to ye gbe ya gbe ọsẹ ba ye, irhu okpia nọ ma kha ghi iran rrie o. Ẹ o, a khama ruẹ ghi do je gbe vbe gbe ọsẹ ba. Ha? A khama ruẹ ghe ne okpia ma ru ẹmwẹ mwẹ. Ee, Osanobua, ọ wa mwẹ, ọ wa ru ẹmwẹ mwẹ kakabọ. Wẹ, zẹ vbe ọmọ ne iran biẹ, ọ ya mwẹ ebo vbe ọdẹ na. U ma ho ne u rrie, vbe ọ rẹn, uwẹ ne I tama ruẹ, emwa, ẹgbẹ ikpe guọkhua ẹre. Du uwẹ ni viọ emwi ne I guẹ ladian, I gha viọ ẹre ladian, do wẹ ya khian, otu wọn ya khian, u khian rẹn vbe ẹghẹ ni, a deghẹ uhunmwu nian. Ẹ o, madam, otọ na gbe vbọ, ghẹ emwi guẹ ni, I ho ni dẹghe. Viọ ẹre ladian, I ho ni dẹghe emwi ne uwẹ ho ne uwẹ viọ ladian, viọ ẹre ladian. Lahọ madam, lahọ, ẹ lahọ kpẹ ọta. Ighẹ ẹmwẹ ọbẹ wa tota na nẹ, wa ghe fi emwa. Lahọ wo wo, ẹ do si ẹzọ ne ima vbe ovbi ruẹ, rhunmwuda I ru ẹmwẹ ovbi ruẹ gbe. De rhunmwuda ovbi ruẹ, mẹ a miẹn mwẹ tama ruẹ. Wa tae. Lahọ. Tae, ẹmwẹ ne ọ rre owẹ unu tae. Hia, a ya si ovbi ọkhọ ye urhu rre, ọ wẹ irhu ne a wu yi. Ghe wẹ, I tama wẹ, I put wẹ zẹ vbe ọmọ nian, ne a biẹ. I khama wẹ wẹ, ọke ne u rhie na gha odẹ, ugbodẹ nọ, wa miẹn emwi ne uwa miẹn nẹ, a ho a ya rhulẹ. Ghẹ, ọmwa rhọkpa i te khu mwẹ ye owa owa mwẹ rre. Owa owa mwẹ na khin. Ọ dẹ nẹ, ima vbe khian gba rẹn sẹ ota. Wẹ te khu mwẹ. Iya, iya owa, iya owa mwẹ okpia. Wẹ ọ biẹ nene okpia, I nọ wẹ ọta. Ugbẹn vbe wẹ biẹ, u mwẹ right, u ghi ya khu mwẹ. Ọ ma. Ẹ do si ẹzọ ne ima vbe ovbi ruẹ, la wo. Iwọ ma, a i tile, ne a ru zẹ guẹ ye otọ, ne a ru unu ye otọ, na ghi mẹ ọkaka yi. Wa gu mẹ, mẹ. Idẹghẹ nẹ, idẹghẹ nẹ wẹ, u khian gu mwẹ concentrate ye film ni. Ya si a nẹ ruẹ kua ghẹ. Ọvbokhan, eo, ọvbokhan ma he miẹn emọ ghi iran, ọ miẹn ne ọ yan unu. Wẹ mẹ a tọn fua ne ovbi adesẹ ne ma ti tọn. Abọ la wẹ gbe vbe agbọn. Efe, ẹdẹdẹ gbe ne ọ sunu vbe ẹdẹrẹ, I'm really sorry, okay? Ihọn nẹ, unu gba ru a ta, u vbe gie iran rre ne iran do yan, ihọn nẹ. Deghẹ ovbi ma, ẹ bu vbe, ẹ bu vbe, I ra ẹtin a sẹ wẹ a. Wa ni wa fian mẹ rọ. Enu edu na do ni wẹ ine emwi ne ọ bun vbe ẹdẹ ọkpa. The very last one. I ra ẹtin mu wẹ ladian for shop here. Yes. Anything you need, so bọ mu vbe shopping, I will do it for you. Oko mwẹ. Agbọn na wa rre ẹsẹ vbene na. Ibiẹka ikpia na mẹ na ko, a i miẹn emwi ne iran fi obọ yi ko. U wa kpa vbe owa wẹ, u wa bu iran die owa owa mwẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, u vbe khian mu iran rrie shopping. Ẹ o, rhunmwuda ne imẹ ma na i ru ebo ba ra pa nọ. Ẹhẹn. Ọnii usi ẹre ne ọ na gbe ọre obọ. Ne u miẹn na mu iran rrie shopping. Ẹ, I wẹ ne I tama ruẹ, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ẹ i khin. I ra ka na owa mwẹ nẹ vbe ọre. Dọ na wẹ ne iran khian, afianma rrọọ. Ọ wẹ ne irẹn vbe jọ, ẹ ma kie wẹ vbe. All right. A wa yi. Osanobua gie uwẹ fi vbe mudia vbe ọnọ na. Eh? Ne ọ miẹn ekẹn na mu uwa laghe ye owa na rre. Ẹ ọmwa ku ẹguan na. Osanobua gie ku yọ ẹre, gie ku yọ ẹre. Ọ tie wa ya vbe kere, vbe miẹn ọkpọ na ko sẹ, wow. Hey! Iyọ na, yẹyẹ, wa ye top iyọ this day. Hey! Ola enọ, ọ dee. Ye ọna wa vbe mu sẹ. Chai! ghe ọ fi gha ghe vbe ukpọn mami water. Efe, wẹ na wa miẹn na ya? Ọ diọn mu mwẹ a rre shopping. Ọ diọn wa dẹdẹ na ya fẹfẹ nu wẹ. Ọ diọn nọ. Wẹ miẹn na mose. Ghe vbe otọ nọ na. Ọ ghe ne ma ta. Ọ diọn na ma. Iye, ukpọn rẹ nọ dẹ nuẹn. Ah, wẹ sẹ o. Ọ wa ya kakabọ. Ọ diọn ọmwa ne ọ ma nọ. Wẹ tobọ uwẹ, ọmwa ne ọ wa vbe ma vbe ọkọ ni kakabọ. Vbene u se erriọ ekhọe ruẹ ye. Erhunmwu ne ima gie Osanobua, Osanobua la wowo, u biẹ ẹse biẹ rre. Isẹ o. Ghe, ẹdẹ ne uwa biẹ. Hey! Iku ọkpa ni khian ku vbe ẹdọ. Hey! Otọ vbe ukhunmwu, ọ khian mu wẹ rrie. Ọ khian mu wẹ ghe vbe ẹdọ. Ayọn ni hin, ya idane, irri owa ọkpa ghi so. Ẹ wọrri, Osanobua wẹ. Osanobua ne ọ vbe wọ ọghe mwẹ, ọ vbe wọ ọghe mwẹ. Isẹ. Kọ. Yo. Ọjọ na wa ma rẹn, ọ gele wa ye. Na ma rẹn. Ọmọ. Eya. Mẹ ma vbene uwẹ yi khian rẹ. Ha? I ma vbene uwẹ ya ru emwi rẹ vbe owa na. Ọ vbene I ya ru ẹre. Abi uwẹ ghi rẹn ọvbehe mwẹ? Ọmwẹ de yo make call. Wa tie brother, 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 brother. Ha? U dede tie ọmwẹ ọdafẹn, I ma. Ha? Ọ sunu? Iye, ọmọ ne ọ ma okhi, ọkpọnmwẹ mwẹ ẹse, ọ wẹ na ru. I ma gele khian khama wẹ vbene I khian sẹ ọkẹdẹ ọkẹdẹ ra dee. Iye, wẹ ẹse, ne u na do ya mwẹ ya miẹn odẹ ivbi. Ne asọn ọmwa na nọ dẹ. Ọ khama mwẹ wẹẹ, iran wẹ ne ima ya miẹn egbe mwẹ, ne iran miẹn na bu ẹdẹ ne ọ do mu igho yọ mwẹ. Ee, mẹ ma tama ruẹ, ọ i mwẹ ta vberriọ. Hey! Ke, ke, ke. Ekhue mwẹ khian. Ẹ, ovbi ruẹ, ọ si ovbi ruẹ ne ọ ghẹ ọdiọn. A ọdiọn. Ọdiọn ne ọ ma ma ni. U do sunu imẹ ne sọguọsọguọ. U wa rhie ọgọ si ọ ne ọ ma ma ni ọdiọn. Iye mwẹ. Ah! Ẹ o, iye, uwẹ mu obọ gualọ, wa mu obọ gualọ. U zẹ kha wẹ ọvbokhan ovbi ruẹ, ọ ma biẹ, ọ ma hanmwa. Ẹ na wẹ, ọ i te biẹ. Ha? Ọ vbe hanmwa nẹ nian, ọ khian biẹ na nian, de emwi ọ vbe ne u gualọ? Emwi uwẹ wo họn wẹ na ru wẹ. A ru wẹ. Ẹ o, do rhie mwẹ fi emwa na, wa i wẹ ne I gha ru, ne a ya mwẹ gbe bọọlu emwa na. A, ovbi ruẹ ne ọ ma kha iran rhie mwẹ, de emwi ne u i wẹ ne I ru na? Lahia, wẹ ọ ta, wẹ ọ te emwi mẹ gualọ, a mẹ gualọ ẹe. U na miẹn vbe a gualọ, vbe a gualọ. Vbọ na khin? Ẹ o, okhuo ne rhie ekhọe wẹ wegbe. Erriọ u vbe ha to sia. Wa wẹ ne ọvbokhan ni ru nuẹn, ne ọ ma ru nuẹn na. Wa wẹ ne ọ ru nuẹn, a? Ẹ o, de ne u khian khama agbọn ghẹ ọ ru wẹ na? De ne uwẹ khian khama agbọn wẹ itohan ne ọvbokhan ovbi ruẹ ọ ru wẹ? Ne u na gie wan mẹ rhie ukpu, ne u na gie wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Vbọ wọ wẹ? A ru wẹ ra? Eni uwẹ vbe itohan na, a gha ru wẹ. A? Ọ ye rre hanmwa nẹ, wa wẹ ne ọ ru? Ẹ? Ẹ rre gba biẹ, de ne u gualọ na? Ọ ye ọvbokhan na o. Erriọ mwẹ ha to sia. Ẹ, lare, lare, ẹ gu mwẹ do egbe kini. Ẹ gu mwẹ do egbe kini, I miẹn okpia ne ọ kharrie mwẹ ye owa nẹ zẹ vba mwẹ. Ghẹ iwinna, a ma nẹ kpe ni gu uwa dọ emwa na. Wa sẹ ọba na, nene uyi ne uwẹ gbinna na, ẹ ni shock wẹ. Uyi khama ọdiọn sẹ nẹ vberriọ wẹ, kigho kigho ne ima khian spend vbe the marriage, iran sponsor ẹre. De ne u gbe egbe ba, ẹ ni tama wẹ. Ya rinmwian ovbi ruẹ vbe ọvbokhan rẹn. Ne ọmọ ni vbe do tuorre, ne vbe do ta wẹ, "Eh oh, my grandmother is very wicked." Wẹ gha mwẹ wa tosi. Ne erha ya odaghe wẹ. Ya rinmwian. Vbe agbọn nọ na vbe khin, erriọ iye a, wẹ a gha ya ọdọ vbe igbo a. Iye mwẹ! Oh! Ikhu! Ah! Uhunmwu dan, vbe a na miẹn mu rre. Vbe a na wa ya miẹn uhunmwu dan na mu rre. Iye mwẹ! I wa fo. A gbe mwẹ rre ne uyi. I rinmwian vbe ọvbokhan rẹn. Ena gele vbe do biẹ ọmọ nẹ nian. Ha? Ọ vbe iye nọkhua na uhunmwu dan nọ.